Assalamualaikum Kang aNEKa. Hari ini hari Kamis. Ini untuk pesanan Bapak Rosid Muhammad Umar, Desa Anjarsari, Kecamatan Anjarsari, Bandung. Ini untuk pesanannya yang gilingan keong nomor 2. Untuk gilingan 22, untuk dinamonya 500 watt Kang aNEKa. Lagi proses perakitan Kang aNEKa, insya Allah untuk pengirimannya hari Minggu. Ini untuk pengiriman Bapak Kasman, Jalan Karangsari, Cikarang Timur, Bekasi. Ini untuk mesinnya udah tahap finishing Kang aNEKa.